Yabamenyi bensemo ya bunge ya Bobasi nigo bayesokire eryokurwa ebirengereri byabo igoro ya siasa chebyama abo hasebona basabira abantu banchane na gotiga kuetana chinkwana igoro yebyama byage siasa muri kito Wycliffe Orenge nasanga negati yabamenyi kurwa ensemeyo abana robotiro ya senchero bwikirano bono ekero siasa chebyama chigenderete kobeta inse bosibo kuyaregania asobochoryo bonero bo mwaka 2025 bere bono nigo kuborirwa kwa rurwe gochia asaba na siasa bonsi kwanchira no bonge bwe byama na gwetanga kurwa soko mochania asengencho mwana siasa atari asekiama kelia bande bagane tiabeo itangane to kurairaniryo mwaka raira udinga mwambi yamono alende tete na ndakarwaniriro bosibo bwo gukwana na endo bosibo bwa multi partyism yagera kero mundo rera bwate freedom yo gochoinie chama ya yaro jegana rabwente ko baroro na ende ndutagete goteba ngakiro umuntu gagokinie party ya asogonye kwanera teribobe bochori timo itonde koro umuntu tigariyo bwambi bwa ngora toriyo bwambi asobororo tokora magenderero bago kwana nensoko TV mu basorero igamenye bense muri bunge ya Bobasi anene kigima bali bamanyete asomo choitumbe basabira kiro murayi atigwe abe asekia makiliare ikiagere katiba ya Kenya nigo iko banchira koba ne byame binge egere muna nje bono nde party yana na bongo teba ngaki togende busyo nabwate obusibule bwo deciding echama nkobera nereje igo muna bono murayi uto arati ukwana echama ya NODM tigakonye kwana muna konye kwana onye nondo le odie uda ko teba nganje nuda ndese egema ge president gabero rakwana byekegima mancha ko bero ngonyora abantu ngani Kenya at least ka atari party emera tsore serikali nigo bono basabire ebyame bingi binyaka biko bwata na sobonge ero siasa chebosibori bwo byama chiragendere goko ngam muna bono omushimi wa Raila arendete broad based bakabwatana no mu president Ruto ndoroje amatunda nabo igo nigo basabira bagusibonsi betangana mangana yo kurigereria byama ekera bakoroba chole kulende barigereria mirimo ne kisere ekyo abarayibe bwate gotia asaba na inchi ekerenge kenene regardless of chipati most of people no in Kis County ndundul college mangana chipati mono again to we want leadership onya simba la tunagendere tenyoru bwate gasingia ndul kura mubima ngana odie mudoko mubimera eto kurigerie gasia gokora nonya nabo nigo basabira abarayibonsi wetanga kurwa soko taigwana asechinkwana anakigima asamatanga abwa samatuka bwango iga barorekanire bakorwana amatanga y'umuntu goikasi kuna abantu bonsi amatanga y'umuntu kuna akure gusuwa akure tigatu yasike amangana ya matanga tigatuenda twarira na ntwabogoria irongori nkego twarwa matanga ntoko genda bosari nitwachikwa abantu bari bakwirira pore nawe iko na boy gonto kurwana segende yonse abantu bakwenda matanga taliye segi bagucha otakiro genda matanga ore womborese na bari barororo okure oruo inkwane gikira jo ngitakiri kibe limited toko cyo ikegetia ka to waka chikura tuoge tokole totera kiregendo wayatogirie matanga yamo ayabete asenseme yanyosia enseme yebunge nyari bari chache county ya Kisii abo ase nyagosira merinya chae arenge kwenigwa bono asabate beruna obotore buno bwana gatiwararo bwana takwene kigwa asiciense machionsi imense ya Kenya nganango agatia matanga arenga matweru siasa yarenge nyinge na matanga arenga matweru abo tutake to mufano muno uri obete abantu bagochona ande bacho bane siasa bacho bonsi abo baratake bamye kade batanga njenya lebe ngorukia magete nane nachire kurero yo bas atangari mbiyarete twanya bakirenga mbiyarete amno batoyere ruo bono nigera bebuya ekera barayibonsi baranchira ne byame binge na gotiga gweta na chinkwana asengenche byama asamatanga ekiana nake yekogera barwana inkolipoteria ensoko TV kurogaiga asomo jitumbe ensemu ya bunge ya Bobasi county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge.